30 сыл устата СССР Үрдүкү Сэбиэтин депутатынан 10 сыл Саха СССР министрдэрин Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччытынан, РСФСР министрдэрин Сэбиэтигэр Саха СССР бастайааннай бэрэстэбиитэлинэн сүрбэ сыл устата эҥкилэ суох көдьүүстээхтик үлэлээбит Иннокентий Игнатьев 85 сааһын бэлиэтиир. Бу күннэргэ ытыктанар салайааччы үбүлүөйдээх сылынан төрөөбүт-үөскээбит улууһугар Мэҥэ Хаҥаласка ыалдьыттаата Екатерина Ефремова репортаһа. Иннокентий Гаврилович Игнатьев партийнай хатарыылаах сэбиэскэй кэминээҕи үрдүкү салайааччылартан биирдэстэрэ, эдэр эрдэҕиттэн системаҕа киирэн үлэлээн, 33 сааһыгар Алдан оройуонун салайааччытынан ананан промышленнай оройуон бастакы хардыыларын төрүттэспитэ. Онтон 1965 сыллаахха Саха СССР министрдэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччытынан үлэлии сырыттаҕына, 1972 сыллаахха постояннай представителинэн ананан Москваҕа барбыта. Улуус уонна Хара нэһилиэгин дьаһалталара Иннокентий Гавриловиһы олус истиҥник көрсөн, улууспут кэнники сылларга сайдыытын кэрэһэлиир сирдэрин киэҥ тутта билиһиннэрдилэр. Кини маны биһи нэһилиэктэн 3 километрдаах Тэгэйэн диэн алааска оҕо сааһа ааспыта. Бу бүгүн кэлэн кини ол төрөөбүт алааһын алааһыгар сылдьан, уруккутун санаан, нэһилиэги кэрийэ көрөн, бары объектарга сылдьан, сүрдээҕин астынна, дуоһуйда. Өр кэмҥэ бэриниилээхтик үлэлээн кэлбит сэбиэскэй былаас эстиитин ылыммакка, 1992 сыллаахха үлэтиттэн тохтоон Иннокентий Гаврилович билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Иннокентий Гаврилович Москваҕа олохсуйбут биир дойдулаахтарбыт ветераннарын сэбиэтин уонна Эрэл аһымал фондатын попечителлэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэллэринэн үлэлиир. Бу кэлэ сылдьыбытым миэхэ хаҥа эниэргийэни биэриэхтээх дойдум салгынынан тыынан уонна дойдум дьонун көрөн-истэн, тылларын-өстөрүн истэн, үөрэн-көтөн, вообще өксө даҕаны олоҕум уһуура буолуо диэн хайдары саныыбын. Эдэр көлүөнэҕэ бары өттүнэн холобур буолуон сөп дойдубут сайдыытын, историятын илэ бэйэтинэн оҥорсубут Иннокентий Гавриловичка өссө да өр сылларга оҕолоругар, сиэннэригэр, хос сиэннэригэр өйөбүл буола турарыгар баҕарабыт. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Тиэмэни салҕаатахха, Иннокентий Гавриловиһы чиэстээһин бүгүн Дьокуускайга буолла. Биллэн турар, бүгүн Саха сирин бочуоттаах олохтооҕун сэбиэскэй партийнай үлэ бэтэрээнин Иннокентий Игнатьев республика судаарыстыбаннаһыгар оҥорбут үтүө кылаатын аҕыннылар. Бүгүн ытык кырдьаҕаһы чугас дьоно бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ эҕэрдэлээтилэр, уһун үйэлээх олоҕу баҕардылар. Итиэннэ үбүлээри кытта Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов көрүстэ. Кини инникигэ туһаайыылаах үлэтин түмүгэ бүгүн көстөрүн бэлиэтээтэ, кырдьаҕаска салалта аатыттан махталын уонна эҕэрдэтин тириэртэ.